Halo teman-teman, berjumpa kembali di channel Tanah Malai. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan informasi dan edukasi untuk teman-teman semua tentang obat herbal yang digunakan nenek moyang kami suku Dayak, ataupun obat tradisional warisan leluhur suku Dayak yang digunakan untuk mengobati batuk, pilek, dan hidung tersumbat untuk bayi-bayi, terutama bayi-bayi yang di bawah umur 6 bulan teman-teman. Baik, tanpa berlama-lama lagi, seperti apa tumbuhannya dan bagaimana cara pengobatannya atau cara pemakaian dari tumbuhan ini, langsung kita cari tumbuhannya teman-teman. Lanjut. Oke, kita cari teman-teman, semoga aja cepat ketemu teman-teman. Nah, itu dia teman-teman, tumbuhan yang kita cari. Nah, itu dia. Oke, kita lihat dari dekat ya teman-teman. Ini dia bentuknya teman-teman. Kalau kami suku Dayak yang menyebutnya ini kayu sulit tulang teman-teman. Tumbuhan sulit tulang, warna batangnya merah, persis seperti lengkuas dia teman-teman. Persis seperti lengkuas, tapi dia agak tinggi teman-teman, dan hidupnya di hutan ataupun di belukar juga ada teman-teman. Ini dia teman-teman, bentuk dari kayu sulit tulang untuk mengobati batuk pilek dan hidung tersumbat pada bayi kita, terutama bayi yang di bawah umur 6 bulan itu teman-teman, karena sangat menyiksa sekali itu teman-teman. Bisa satu malam nggak tidur teman-teman kalau anak kita terserang batuk pilek dan hidung tersumbat. Nah, di sini kebetulan ada 2 pohon teman-teman. Bagaimana cara pengambilan obatnya dan bagian mana yang kita ambil untuk dijadikan obatnya, kita lihat video selanjutnya teman-teman. Baik teman-teman, yang kita ambil dari tumbuhan ini untuk dijadikan obat adalah rumputnya teman-teman. Oke, kita ambil ya. Nah, yang perlu teman-teman ingat ya, warnanya merah hati. Soalnya di hutan Kalimantan itu banyak macam lengkuas hutan itu teman-teman. Enggak cuman sulit tulang ini aja. Nah, yang kita ambil adalah rumputnya teman-teman ya. Begini caranya. Kita ambil rumputnya. Nah, kalau sudah dapat rumputnya begini teman-teman, kita geprek atau kita tumbuk halus-halus teman-teman. Terus kita tempelkan pada ubun-ubun atau usar-usar bayi kita, dengan atas izin Tuhan Yang Maha Kuasa, pasti sembuh itu teman-teman, karena sudah kami lakukan secara turun-menurun dari warisan nenek moyang kami teman-teman. Oke teman-teman, demikian videonya, semoga bermanfaat.